Sino mag-miss? Ayan. 1v1 mga idol. Training ni Andrew. Tapos ni Boss Agul. Bang! Shoot! Nila Mega Ball at Austin Reed. Dribble ulit. Tumira. Puta wala. Kuha dino. Ayan na. Scalamay. Bang! 1-0. Dikit mo na, dikit. Panis kay Andrew. Bagal belay mo agad. Bagay eh. Spot daw. Bag. Tumira. Wala. Dari ka kay Andrew. Dari ka. Bag. Bag. 2-0. Ano? Alis ka pala eh. Depensa. Hop. Ame. Hands up lang. Grabe depensa ni Boss Andrew. Tumira, sagod. Wala. Andrew. Pak. 2-1. Nice one. Tumalaksak. Bag. Wala. Ayun, tumira na. All two. Bang! 3-2. Dahil mo na, dikit mo na. Dikit. Hop. Bola! Bang! 4-2. Dikit. Kapos! Yun lang. Orange to 13 lang yan, Andrew ah. 4-2, lamang si Andrew. Tira, Drew. Tatlo. Bantay. Bang! Dikit, Drew. Tumira. Foul. Foul. Tawag ka mamaya, foul, Drew ha. Tumira si Boss Agul. Wala. Rebound. Hop, bola ni Andrew. Drew score 4-2 Andrew ah. Andrew tumira. Wala. Bag. Tapos kuya mo. Game. Bag. Tumira. Wala. 4. Tira, salaksak. Bag. Bag. 5-2. Yun o. Tumira. Wala. Wala sa audition si Boss Agul ah. 5-2 na Drew. 5-2. Tumira. Bag. Wala. Nakuha pa rin niya. Uli ang kay Boss Agul. Tumira. Wala. Andrew. Pak. Bag. 6-2. 4. Ano gol? Panis ka pala gol eh. Hindi pwede kay Moya. Maganyan. Tsaka kay Papay. Tumira. Yun lang kapos. Bag. Tumira naman si Andrew. Wala. Juan Agul. Tumira. Foul. Go, mababasa Drew. Tumira na. Bang! Score. 6-3. Tatlo. Sabi ko sa'yo, dikit mo na bago bigay. Bang! Oy! Pensive. Grabe yung ginawa mo. Tinarakan mo. 6-3 pa rin ha. Pag. Wala. Foul. Ice throw. Foul. Dikit mo na, dikit. Tumira. Bang!
6-4, dalawa. Depende. Bag. Chan! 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 Ang video, Chan! Foul. Kaya, foul na, Andrew. Dali lang, wala mo na bigay. Dikit ka muna, dikit. Bago mo bigay. Ayusin mo kasi, ano, pag bigay, tira agad. Ayun na. Grabe depensa ni Boss Ata, ni Boss Andrew. Tumira. Wala. Rebound. Bag. Oh, good. Tumira ulit. Bang! Score ba? 6-5. Sana lang. Ayan, nagubad. Wala ko. Nako. Bang. Oh. Foul bro. Oh. Relax lang. Laro lang kayo. Practice. Layo na yan, Drew. Patirayan mo na, Drew. Yan. Tumira. Bang! Layo. All six. Grabe, yabang ah. Ayun na. Tumalaksok ka, Drew. Bang! Amen. Andrew, takat. All six na, all six. Hold. Layo ng goal ah. Ayun na si Andrew. Tumira. Bang! Basic lang. Napaka-basic lang. Depende, Drew. Malupit na depende. 7-6 ha. Isa na lang goal. 7-6. Ratio 13 lang. Oh. Oh. Tumira. Wala, boss. Aray ko. Ayan na. Tumira. Bang! 8-6. Tatlo, 8-6. Uy, dalawa na. Dalawa lang. Tumira, foul. Relax ka na. Practice nyo yan. Para manapan natin si Andrew ng katapat. Tumira. Bang! Surbol talaga. Hold down. Andrew, tumira. Wala. Tap. Good. All ano ba? All 8. Good, Drew. Tumira. Wala. Nice one. Oh, 9-8. 9-8, isa. Depende, Drew. Huwag ko matirahin. Kumukol. Bang, all 9. Surbol talaga si Boss Agul. All 9, malapit na. Resto 13 lang yan. Tak. Ba! Tinulak na. 10-9. 9-10. Drew, dikit, Drew. Mualapit na, Drew. 30 lang yan. Yan, yung depensa. Lumayo, tumira. Oh, Tapos na. Lamang isa si Andrew. 0-9. Drew, baklaan mo, Drew. Ayun na, oh. Depensa rin si Boss Agul, oh. Sa, Drew. Pak! Ba! Oh! Tinulak mo sa likod. Hop, depensa. Kumukol. Wala, kapos. Oh, bola ni Andrew. Ganda ng depensa ni Andrew. Drew. Solid. Tumira. Bang! Last na. 2-9. Matras, tumira. Wala na, kapos na. Pagod na si Boss Agul. 2-9 ba, no? Kumukol. Bang! Grabe! Talo! Tama! Saan tama?
Leg, tama! Leg, tama! Aray ko!